Timothy henga Paul lekhathot nina, bung 1, salam thu, chang 1. Christa Jesu a um hinna thutep dungjuia, Pathen lunggot tah a kipansah, Christa Jesu solchah Paul in, chang 2, kacha ngaitah Timothy henga, Pa Pathen le i Pakaiyu Christa Jesu a konin lungset, hepi chule lungmonna chunga umhen, jachat hih in, chang 3. Kapute kapate a kona se le pha hetna thenga kahou Pathen chu kathangvah jeh a katao lai chana nangma geldoh jinga um kahi. Chang 4, namitlhi lon chu kageldoh jingin, kipana kadim theina dinga nangma mu noma asun ajana tao jingjing kahi. Chang 5, tahsan kijentah nanga aum chu kageldoh jinge. Masanga napi Lois lungsunga chenga chu nang lungsunga jong achen kagingchai. Chang 6, hijeh a chu keima khutngap vanga Pathen thilpeh nanga uma chu nakonsah jing theina dinga kahin geldohsah kit nahi. Chang 7, ajeh chu Pathen in eiho kichat setna lhagao eipepouve, thilbol thei thahat le ngailut, chule lungthim themna lhagao bou eipeh u ahi. Chang 8, hijeh chun i Pakaiyu thu hettohsah, thulamdol le asohchang keima chungchang thudol a jong jachat hih helin, ahin Pathen thilbol thei thahat dungjuiyin, kipana thupha jala thohhahsa hi neithohpin. Chang 9, amatah chun eihuhhing u ahi, chule kouna thenga eikou u ahi. Eiho natoh dungjuiya ahipoi, ama lunggot le ami lungset dungjuiya bou ahi. Hiche lungsetna chu tonsot tonsot masangpeh a Christa Jesu a eiho eina pehsau ahi. Chang 10, ahin tua vang eihuhhinga Christa Jesu hung kilah a kona kilangdoh ahitai. Aman thina asubeijin, kipana thupha a hinna le thilouna chu vah a ahin polut ahi. 11, hiche kipana thupha lama chu keima lhangsam le solchah chule houhila panga kahi. 12, hijeh a chu hesoh genthei hichengpi hi kathoh ahi, ahinlah kajahchapoi, ajeh chu katahsan chu keiman kahei, chule avop dinga akhutna kapehdoh chengse chu, chuche nikho dinga chu voppha a hongbit thei ahi ti katahsan kichene. 13, keima a kona najah thupha kicheh ho vettoh a jui ding dol chengse chu Christa Jesu a um ginchatna le ngailutna chun tuh jingin. 14, nangma kipeh a thilpha chu eiho chenga Lhagao Theng chun hongphan. 15, Phygelus le Hermogenes teho Asia gama um chengsen einungngatsoh tauve. Hichu nangin nahenai. 16, Onesiphorus insung mite chu Pakaiyin hepi hen, ajeh chu aman kalung asuhal matchel jingjen ahi. Chule kabulput jong ajachatpi poi. 17, ahin Rome khoa ahungin jong gunchu tah in eiholin eihung holdoh jengin ahi. 18, Pakaiyin ama chu hiche phattheina hi pehen, hiche nikho ni chule Pakai koma hepina chang hen, chule Ephesus khoa alhachan natoh natset jeh chu nangman nahenai. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.